Hello, welcome to my channel Target Times. So, if you are new to my channel, please do subscribe my channel to get job recruitment notifications. Ripengrang, da·alba na·simangna nambegipa koborko ra·bataienga. Ian jemangan khaki dress-na ka·sachim ba uniform ganna sikachim, khaki dress-ko uniform ganna sikachim. Aro indake police department-rango kam ka·na sikachimo. Iaba ge·sa police-ni kaman ong·a. Indiba iara ong·jok state police-ba ong·ja. Indiba iare maibasamo, railway police force-amo. Jen railway-rango duty ka·na nanggenmo, indake jeon railway donga. Iarangon station-rango duty ka·na nanggenmo, railway department-ni recruitment-sajokona iare. Indakemna railway-na agrede na·a gipinode duty ka·akjomo, railway mangmangosan duty ong·aigen. Indiba uan iaba police-san. Na·a silai kena sikode inoba ian armed department-nisajokonamo, armed department ong·aigen, ade uan silainin ong·aigen. Indakemnade ua ia kamde me·asanaba ong·a aro me·chiknaba ong·amo. Me·asaba apply ka·na man·aigen, me·chikba apply ka·na man·aigen. Dakpile vacancies-rang bang·a. Ukoba na·song chanchirata dakgen, vacancies bang·oba All India gimiknasa. All India gimikni ong·ani gimin an·ching A·chikrangde bano ino man·pagen nimna. Na·a nangan ka·dongja ong·ode bang·bebejo an·chingde mo. Gipin jatsan man·gen, ma A·chikde man·jo, mamaina A·chik man·jo. Iara gipin jatna inesa sejaba. A·chikba jeba ong·bo, Banggalba, Ruriba, A·chikba jeba ong·bo, apply ka·bo aro man·bo inesa sea. Gipin jatnasan iano apply ka·jeng, advertise on·jengamo. Indakemna A·chikrangba an·chingba maidake A·chikrangba man·jao, maidake A·chikrangara railway police force-rango kam man·patokjenga ine mingna an·chingba gong·e poraimingna computer based exam test-ko top list-rango nakate nibosing man·janode tol·asa ong·aignok A·chikrangbamo. Uni gimin an·ching A·chikrangba dakbarangoba joton ka·e nibo, center-ni kam ian jamela dongjane, na·a exam-o pass ong·jokode ong·jok, gimiko pass ong·jokode ong·jok, joljol man·jolanisajok, jamela dongjamo. Agre betbet namgija da·o an·ching maibako niangna, detail advertisement-ko mo, Government of India, Ministry of Railways, Centralized Employment Notice. Ian recruitment of Sub Inspector and Constable in Railway Protection Force and Railway Protection Special Force mo. Ia kamrangna dongamo, Sub Inspector-na donga aro Constable-na dongamo, and Railway Protection Special Force-na vacancies-rang dongamo. Ian skanggipa Sub Inspector-na, gnigipa Constable-na mo. Una apply ka·ani a·bachenganira 15 April-onisane, na·song da·o aganatani gimin knalrangon apply ka·engnok ine chanchinabe. Aro daknabe mo, ia 15 April, 15-onisa, starting from 15 April to ia April 14 May-ona man·engamo. April 15-oni 14 May-ona apply ka·na gita man·engane. Da·ode apply ong·kujaenga, April 15-ni ja·manosa, indiba na·song tarie dongsochina inesa anga aganataengamo. An·tangtangko da·o computer based exam-na da·o na·song general knowledge dakgiparangko, ian general awareness dakgiparangko poraichina, magazine dakgiparangko poraichina, newspaper-rangko poraichina, aro general science paper 1, paper 2 dakerang tarimina poraichina, aro NCERT books-rangko poraichina, logical aro aptitude, mathematics, science, aro biology, environment dakgiparangko poraichina sa da·o angade na·songna maibaengane. Ia angni da·o aganatgipa subject-rangko na·song name poraibo. Inode iako na·song pass ong·janode tol·asa ong·aigenmo. Indakemnade Meghalayani ong·jamo, Indian gimikni rivers-rangko nibo, aro Indiani boundary-rangko nibo, Indiani culture-rangko, art and culture-rangko nibo, aro Indiani parliamentary system, political system, economy system dakgiparangko, Indiani roadways, railways dakarangko nibone. Indakemnade, aro Indiani relations-ko nibo, gipin a·songming mai relations ong·enga, mairangko business ka·enga nibo, aro Indiani VIP manderangko nibo mo. Indakemnade Indiani dingtang dingtang state-rangni culture, art and culture-rangko nibo, economy system-rangko nibo, aro uni dal·dalgipa VIP manderangko nibo, aro ISRO-ni gimin nibo mo, Indian Space Research Organizations-rangni gimin nibo, ian general awareness-rangnide ba general science-rangnide iarang sokaigenmo, aro sports persons-ko mamung saloba gualna nangja, sports-ni giminde. Chu·gimik sports-nikode bonjolin poraiba aro awards-rangko porai nangchongmotgenmo awards-rangko. Indakemnade dal·dalgipa manderangni bimungrangko gisik ra·bomo. Iarangko na·song poraisio ong·ode, altue na·song pass ka·na gita man·aigene. Da·o vacancies-rangko niangna mo. Ian skanggipa vacancies-na mo, Sub Inspector-nade pay level as per 7 CPC 6 ong·e mo, 6-ni pay level-ara baita ong·gen, Constable-nara pay level 3, uni pay level-ara baita ong·gen, nibone, ua Google-o search ka·e nibo, uno na·song nikaigen mo. Educational qualifications-ara SI-nade only graduate-san nangaigen mo, graduate mangmangsan ong·na gita nangaigen, whether you are from commerce background or science or arts. You just need only a graduate, okay? Niminade class 10 pass mo. Constable-nade only class 10 pass mo. Or equivalent from recognized board by the Government of India mo. Uan initial pay-ko da·o anga na·simangna mo. Uan 35,400 for sub inspector, and for constables, the salary will be 21,700. Medical standard B1, B1. Dakeminade age limit mo. 22 to 28 for sub inspector age limit, 18 to 28 for constable, to 18 to 28-ona constable on·enga mo nibo. An·ching da·o jemangan Meghalaya Police-rango overage ong·achim, iano chance ra·e niskabojok mo, 28 bilsirangon on·enga mo, bilsi 28-ona on·enga. Dakeminade vacancies-rangba nakpile bang·a nibo mo, sub inspector-na 452 vacancies donga for sub inspector, and for constable 4,208 vacancies-rang donga mo, 4,208 vacancies-rang donga. Unoniko an·ching ST-rangna chamgimin donga ne. Indiani gimikni ong·ani gimin Indiani manderang jinma hajal hajal lak lak ine apply ka·ani gimin jajengnabe. Iarangba general category an·tangni dingtang dingtang category-ni kris ong·gen. Inoni an·ching ST category-na chamgimin ST category-ni ning·osa an·chingde ga·akaigen mo. Jeko an·chingde computer based exam-o cut off dongenba mo. Jeko an·chingde 500 total marks-oni je dakeba bisong minimum 420 man·na nanggen, ba 400 man·na nanggen ine cut off dongen. Ia 420-rang cut off dongen bisong. 420-rang cut off dona ong·ode na·a 420 sokbajokode na·ade pass ong·jok uan. Indiba unona soktoja ong·ode na·a jektaba dakbo pass ong·jo, na·a gipin category-niba ong·bo pass ong·jo mo. Cut off dona, cut off-ni kri na·a soktopaode pass ong·aigen. Pass ong·jokode, uan na·ade medical-rangna, physical efficiency test-rangna okamaniko man·aigen ok ne. Aro 10 times ra·gen bisongde. Jeko an·ching ong·ode sak 1000 ong·ode. Unoniko 10 times ra·gen bisongde, ia computer based exam-ni pass ong·gipako 10 times ra·gen. Unode baita vacancies-ra baita dongachim ni aga, maibaode, ia 452 into 10 times dakemina bisong ra·angen mo ia computer based exam-nikon. Ia vacancies-na 10 times batemina ra·angen, changching batemina mo. Dake dakesa ra·angen, iaba into 10 times dake ra·angen. Total vacancies-de 14,660 vacancies-rang donga mo, dakpile vacancies-rang bang·a. Unoni an·ching SC, ST category-ni dingtang chamgimin dongaia, aro ukon an·ching man·naba man·aigen. Nang·ni angni jakosa pangchaka, nang·ni angni gisik nangaosa, nang·ni angni jotton ka·osa, nang·ni angni poraiaosa, nang·ni angni bimchipaosa, nang·ni angni kosto chakaosa pangchakaia mo. Darangan indin indin an·seng kusi kusi dakede man·angjawa. Duk chake manderangni chonnikako chakesa, manderangni intekako chakesa man·anggen. Darangba nang·na support ka·gipaba dongjawa, nakbarang dakmiting somairango, nang·ni exercise ka·miting somairango, nang·ni practice ka·miting somairango, darangba nang·na namanggen dake, ong·anggen dake, dakbo indake dakbo ingimin dongjawa, nang·na ka·dingesa rogen. Hau indake dakenganakon, mai dakenganakon, gaura noko kam damgri, maigri indake daka, nirangsa agane rogen mo. Darangba nang·na support ka·gipaba dongjawa, indiba darangba uarangko na·song niangna nangja. An·tangni goal-onasan, ba an·tangni aim-onasan focus ka·aibo. Na·song chu·sokaniko man·aigen. Da·ode an·ching age relaxations-koba niangsrangna mo. This includes in relaxations of 3 years in age beyond the prescribed age limit as non one time measure due to COVID-19 pandemic. Iara COVID-19 pandemic-ni a·sel bisongde 3 years on·enga relaxations mo. Dakeminade details-rangko anga iarangko poraijaha. Nangiba nikjenga on·titi mo age. For details about the prescribed lower upper age limit, including upper age relaxations, please refer to the detailed CEN to publish on the official website of RRB. Candidates should ensure that they possesses, fulfill all eligibility conditions prescribed for the post. As on the closing date for submissions of applications, candidates waiting for result of prescribed educational qualification should not apply. Last year-ni result-rangna senggiparangde apply ka·na gita nangjawana ne mo. Jeakiba graduate ong·na nanggen, aro na constable-na jeakiba class 10 pass ka·na gita nangtelgen mo. Physical measurement test-rang donggen mo and medical test-rang donggen. Candidate must ensure they fulfill the prescribed physical measurement test and medical test for the post for which they are applying as detailed in the CEN published on the official RRB website. Candidate found medically unsuitable for the applied post shall not be given in, medically unfit ong·giparangde unfit ong·aigenok mo. Reservations and suitability for persons with benchmark disabilities. These posts have not been identified as suitable. Uan disabilities-rangde apply ka·na man·jawa. Bisongnade bianade ong·jawana mo. Reservations for ex-servicemen. Ia ex-servicemen-rang an·tangtang niaichinaha ikode. Reservations of women. Women-na 15% of post are reserved mo. Me·chikrangna ia 4660-oniko 15%-de me·chikrangna donenga ne. Chance ra·bajok me·chikrangba. Reservations for SC, ST era. For further information, refer to details CEN to be published on the official website of RRB. Era SC, ST category-na reservations dongtela mo, reservations dongtela ia an·ching SC, ST category-rangnade. Uko official website-oba man·gen ne, nikgen iano official website-nikoba na·song clear ong·e, detail ong·e nina man·gen. Da·ode mode of examinations, computer based test mo, ian computer based test. Sorry, computer based test exam-de ong·gen. Jeko nangchimde sakprakpraknan computer ge·prakprak on·gen. Aro nang·ni apply ka·mitingon nang·ni registration number dakgiparangko man·gen mo. Uchi nang·ni photo-rangko man·a apply ka·mitingon man·gen jokona, on·gen jokona. Uni ja·manode uchin computer-on nang·ni photo aro registration number-rangon ong·kate dongsoaigen, unosa na·sonangaigen. Aro sandina nangjoa, nang·ni roll number donga, aro number donga mo, nang·ni number-ko na·a niangnasa na·aigen, dakgipa number, dakgipa number inemina, ino nang·ni number-de inemina. Uno na·a nang·ni computer-o asonge nibo, uno nang·ni photo aro nang·ni registration number gimikan ong·katgen, ino ong·katja ong·ode complain ka·bo mo, inode bisong tarie on·pilaia. Iako exam-ko bano sena nanggen ine na·song aganengnaba donga. Exam-kode except Garo Hills-on man·ja, Garo Hills-o man·ja. Uni agrede India-ni kona noksa gimikkon bano sena sikenga, Mumbai, Delhi, Guwahati, Bangalore, Kolkata, Jammu Kashmir, Uttarakhand, bano sena sikenga, Kerala, Goa, bano sena sikenga, sebajok mo. Indiba Garo Hills-o man·ja, Shillong-o man·a. Shillong an·chingnade uan Meghalaya-nade Shillong-kosan on·aia, aro Guwahati-rang donga. Uni agrede Garo Hills-o man·ja ne. Jeoba sena man·aigen exam-kode. Aro maikai admit card-rangko man·ako ma·sigena, sokbagena ine agane na·song. Angchi iko sing·taitaina gita nangjo. Maina anga apply ka·osa, angna admit card-rang sokbagen mo. Indiba anga apply ka·ja ong·ode, na·a apply ka·a ong·ode, nang·na sokbaigen. SMS ong·jaode email. Email active ong·giparangko na·song fill up ka·mitingon on·bo. Uno na·songna email gita admit card sokaha inemingna nang·na on·aigen ne, sokbaigen. Unosa na·a admit card-ko download ka·emingna na·a badia exam-ko center-ko choose ka·a, uchi exam sena re·angna gita man·gen mo. Na·a apply ka·mitingon exam center choose ka·na on·gen. Center 1, center 2 dakerang choose ka·na on·a. Uno na·a Shillong-ko choose ka·gen mo, Guwahati-ko choose ka·gen mo, Mumbai-ko ka·gen mo, Delhi-ko ka·gen mo, jekoba na·a ka·bo. Uni ja·manode nang·na exam apply ka·majokode nang·na admit card-na SMS ba email sokbagen, email sokbaon, SMS sokbaon, na·a baita tariko exam sena ga·akenga, ukon man·aigenok inon mo. Uni gimin admit card nang·na SMS ba email sokbajokono da·al sokba ong·ode da·alan download ka·na jotton ka·bo. Download ka·emna uniko bik name dake rongtale nibojok mo. Baita tarikon exam sena ga·akenga aro bano na·a exam center choose ka·achim ukode na·a gisik ra·oe. Indiba mai somoio ga·akenga aro mai maiko dakna nanga inon chu·gimik donga admit card-on mo. Uni gimin na·song taraken admit card-ko download ka·bo ne. Da·ode exam fees-ko niangbo. Uan gipinnade 500 nangenga ne. Indiba SC, ST, aro female candidates, aro ex-servicemen, aro economically backward class-rangna 250-kosan nangaenga mo. Gimikan online ong·aigen ne. Candidate are required to go through the post partner table and vacancy table. Iangko poraitjok ong·ode eligibility, iangkoba poraitjok ne, main main-kosan aganatengjok. RRB website address ian mo. Ia Guwahati donga, an·ching Guwahatirango man·gen mo. Ia Guwahati donga. Gimiknan best of luck mo, see nitokbo.